birthday to you. Thank you, Baba. Forgotten? Yeah. Forgotten? Yes. वाउ भनेर सरप्राइज सरप्राइज अघि बिचरा उ गयो मेरो छोरीको बिचरा है थ्याङ्क यू सन सो नाइस है कलरफुल पो छ त ऊ नि Forgotten? ल आज चाहिँ गोपाल दाई युरिका भाउजू गाडीबाट दाई ठिक छ ल आज चाहिँ स्टुडेन्ट होइन घुमाइ हेलो हेलो बाबु वाट्स योर नेम सरी दाइ चिसो भयो युग कहाँ पुगेछ युग हाई बाबा सुन्दैछौ यता हेर्नु न त त्यहाँ गएर चिया चिया खाने हुन्छ उता जाउँ क्याफे नि बनाएको छ अहिले यो त्यसबाट हुँदैन आई लुक गुड सरबी सौभाग्य यता छेउमा नजाऊ है ल भाउजूले सेल्फी हान्नु ल अनि यता ब्याकग्राउन्डमा देखाउनु छ दामी उ भयो है यो सौरभीले त मलाई जित्दो रहेछ दौडिनु त उकालोमा त देऊ बस्दा बोर भएर काजी साहबलाई फ्रेसअपको लागि गाडी छिटाएर तिमीलाई मनपर्छ सो नाइस प्लान है भगवान् बुद्ध रहेछ लु अब यो चाहिँ वृक्षारोपण कम्प्लिट भयो प्लान्टेसन गयो हेर्नुहोस् यति राम्रो हो पेपर ट्री अबको केही वर्षमा होपफुली हामीले फल्छ होला कोपीलाई फुल फुलेछ अलिअलि स्याउ खान पाइन्छ अब यसलाई पछि आएपछि फर्टिलाइजर माटर त्यही त नि ल हाम्रो यहाँलाई युकेमा वेलकम है दुईजनाको अब एकदमै बुद्धि मिलेर सरर चिताएको कुराहरू पुगेर त्यही त नि दुईजनाले चिताएको कुरा पुगोस् निरोगी हुने तिमीले पनि काट्यौ नानीलाई गर्नु पऱ्यो नि त नि होइन खै ल बाबाले खाँदिनु नि त खाँदिनु न अन्त नानीलाई थोत्रै खाँदिने हो नि त नानीलाई वेलकम गर्नेलाई त्यही अलिकति टिस्यु पेपर कहाँ छ नानीहरूले टिस्यु पेपर छ राम्रै त्यो घर
ठिक हो? ठिक छ। यस सबै कुरा भने जस्तो भइरहेछ एकदम राम्रो हुँदै जाओस् होइन Hello everyone. I hope everyone is having a wonderful time during the dying hours of this academic year. Please bear with me for the next 5 to 10 minutes or so as I say my thank yous and reflect on my time throughout my secondary school era. Before I start saying my thank yous, I would like to send my apologies towards Ms. Carol Robinson. Throughout my time here, I've been a pain to you, and considering that you had me in your house for 7 years, causing a ruckus, I'm sorry. Now that the elephant in the room is sorted, it's time for me to go on a trip down memory lane to Year 7. Like most Year 7s, I was petrified about entering what would be my home for the next 7 years. But this is where our current head boy comes in and introduces himself for the first time. So Jabari, I would like to thank you for being there by my side since Year 7, and technically being my first friend in LBS. We have been through a lot, and if I can remember, we both talked about our aspirations towards being the heads of school. But look at us now. Here we are on the stage where every year you would mention about how you would kill someone to be here, which is kind of weird. There were unfortunate moments between us, such as breaking my collarbone during rugby training in Year 10 like a regular maniac. But it is your persistence which ultimately stuck us together throughout all our ups and downs. It will certainly be weird having to enter September, not hearing your past surprise, whilst watching Demon Slayer, but if you ever want to hang out, name a time and place, and you should expect me to be there. It's possible. I hope you make it pro as an athlete, actor, activist, or whatever aspiration you mentioned recently. But don't forget about me if you make it, because if you don't, just know I have lots of links in connection with tabloids and newspapers, and I'll leave every information I have for you. This leads me to our head girl, Angelina Yu. Since Year 7, you have been the figurehead of our year group in my eyes. It has been great to get to know you over the few years through school productions and most recently in revision sessions, where you taught me the whole civil rights course in history. Your unconditional drive towards success has set an inspiration towards my goal of making it as a lawyer. You are possibly the only head girl in the history of LBS that did bring change by making school more sustainable. And all I can say is I wish you the best of luck yet again for your future, and I hope that you make it big on Broadway. I hope our paths cross over again. To my year group, particularly the boarders, I cannot thank you enough for the unforgettable 7 years. Individually, I would like to thank Archie and Luke for being the closest friends since Year 7. Our journey throughout the time here is off the history books, the trips to Year 1, or just the next one. There is nothing much for me to say or to wish for you guys, because I know that success will come towards your way, and my luck will probably jinx it. Salam, Gavin, we first met each other in Year 9, and from then, my smile never faded when I was with you guys. Lord knows how many times you two had to cover for me every time we hung out, but I will for sure plan on repaying you guys if I'm ever employed. Those individuals are the whole reason why I will miss this school, and I know I have forgotten to mention others, to which I apologize again, but just to know that everyone in the year group has a special place in my heart as well. This will not be the last time I see you all, because I know we'll see each other again. Moving on, it is important to me, for me to share my gratitude to the boarding house staff, especially the following three: Mr. Wilder, Mr. Drummond, and Ms. Jawara. My biggest thank you goes towards Mr. Wilder. In my eyes, I believe you are the only person in this school to be resembled as a father figure, as you have seen me grow from a little raw school in Year 7 to somewhat mature Year 13, and it is all thanks to you. All of those times you had my back during the dark days will be remembered, and the lessons you have taught me will always stay at the back of my mind. Just please remember to invite me to the Malamite Bar Nights and hopefully your wedding. Ms. Jawara, you have been like an older sister to me.
by telling me to clean my room, sort out my uniform, and keeping up with my prep. Even though it may have annoyed me sometimes, this ultimately showed how much he cared for me and my fellow boarders to keep out of trouble, to which I thank you for doing. Your cooking sessions have unlocked me a new skill to survive during uni, and I will try my best to send every plate possible. Finally, Mr. Drummond. I don't know where you are, but okay. Finally, Mr. Drummond, your support through some of my most stressful years helped me to keep me sane. You always managed to get a smile or a laugh out of me from every interaction we have had. I wish you and Charlotte a happy and long-lasting marriage, and I hope we can play FIFA another time where I will beat you 10-0 again. Other than the boarding house staff, Mr. Hall, Mr. Martin, and Miss Jones, and Miss Fassman are teachers that I would like to give a special mention to. To me, they are the big four of the school. Their passion towards teaching the subjects they love has inspired countless students, as is the personality they bring to the classroom. They have all taught me so much. Mr. Martin taught me to always keep a smile on my face and spread positivity towards every individual, as you never know what they are going through. Ms. Jones taught me the importance of seeking out help no matter how big or small the situation be. Mrs. Fasson, you taught me how important the past can be to determine someone's future. And Mr. Hall, thank you for teaching me how to do more than 10 kick-ups for football. Each lesson is important, and I am grateful for them all. Finally, my last thank you goes to my family. Mom, you have supported me from the beginning of year 7 and always managed to call me in your free time every day. I am so grateful to have a mother like you, always pushing me to do my best academically, physically, and socially. Baba, you are my role model. The amount you have invested into me to have a better education, childhood, and social freedom is a debt that seems impossible to pay back. I promise to push myself to the limit and try and make you proud by making it as a lawyer. To my little sister, first of all, happy birthday. And thank you for filling up the 3rd bedroom in my house. As I stand before you today, I am overwhelmed with a deep sense of gratitude. This moment signifies not just an end or a beginning, but a promise of continued journeys and shared dreams. I want to extend my heartfelt thanks to everyone who has been a part of this incredible chapter, including Sophie Onions, my deputy for this year, and the rest of our awesome prefect team. To the students in attendance, please listen. Life is a journey marked by trials and triumphs, and it is in facing these challenges that we find our true strength. Each obstacle is a chance to grow, to become more resilient, and to move closer to our goals. Believe in your dreams, and let each day be a testament to your passion and perseverance. Remember, within you lies the power to achieve greatness. So don't give up, keep pushing forward, and know that your best days are yet to come. Thank you. दिदी सम्झिला भदैनीको मेजबानी खानु भ्याएन थियो आज यता घरपट्टि आमै घरपट्टि आमी हेर्नु राम्रो कति धेरै बनाएर बसेको त नि फेरि भात नखानु हामी अहिले एकछिन उखाल्नुपर्छ यहाँ ए साँच्ची अश्विनी आएछ अश्विन हाम्रो ठुलो दिदी चाहिँ अमेरिकाबाट आउनु भएर पनि अब क्लस्टरको भ्यूलाई चाहिँ इन्जोय गर्दै हुनुहुन्छ हामी क्लस्टरवासीहरूले चाहिँ प्राय गरी गेस्टहरू आउनुहुँदा चाहिँ यो लोकल ठाउँ चाहिँ यहाँ चाहिँ जसरी भए पनि ल्याएकै हुन्छ कि सबैले प्राय गरी मन पराउनुहुन्छ हामी पनि यही भ्यू देखेर नै लोभिएर क्लस्टरमै बस्ने निर्णय गर्यो मलाई चाहिँ युकेको एक खुल्ला बनाउनुपर्छ अनि यो ढाक चारैतिर सिनहरू देख्न पाइन्छ नि यहाँ Hello, we are nearly by Buckingham Palace.
हामी होइन त बग्यौँ हामी प्यालेसको नजिकै आइपुग्यो अलमोस्ट हामी 5K हिँडिसक्यो मजा आएको छ वेदर एकदम फन्टास्टिक ल हाम्रो ठुलो दिदी म्याक्सिमम इन्जोय गर्नुहोस् ठिकै छ ल है माइली जेठी महारानी माइली महारानी कान्छी मा अनि अर्को सानो महारानी हामी 4 जना जेठी माइली कान्छी जेठी अब 3 जना दाजुभाइहरूलाई मिस गरेको छु अनि एउटा आमा पिच्चमा आमा राखेर 3टा छोरा साइडमा 3टा छोरी साइडमा गरेर यसरी घुम्ने त्यो दिन कहिले आउँछ तिर्सिरे हावामा ए मायाको भाकामा तिम्रो नाम लेखिसकेका छु हजुर रमाइलो पर्नु हो नि त यो भनेको के अरे एउटा सपना छ तिमीलाई पाउने सबै तिम्रै भई जिउने छैन गुमाउने डर छैन भई बस्न पाऊ जे पायो त्यही क्या सन्काइ निकाल हलिडे है कस्तो कहाँ हलिडे हिँडेको अब नानी हामी कति लकी है मेरो बाबु र नानीले चाहिँ हलिडे किन्दैन रहेछ आवाज यता हाल बाबा तिम्रो मनमा लुटेको कुरा नभन
बाटोबाट आउँदा आउँदै चट्ट लोकल कुखुराको मासु अर्डर गरेर चट्टै फ्रेस है सानजेठा इन्जोय गर्नुपर्छ जिन्दगी के छ त चट्ट हेडिङ टु आफ्नो बर्थ प्लेसमा होइन इन्जोयको साथ आफ्नो दाजुभाइ दिदीबहिनी अन्त थकाली खाना चट्ट चढेको थालमा हामी भगवान्हरूको दर्शन गर्नलाई हिँड्दैछ आभा साल्पी हामी सपरिवार आज वेल्डन आवास वेल्डन सानो यस्तो त बाबा मम्मीहरूले त कति हिँड्ने ठुलो मम्मीहरू बाजेहरू त झन् यसमा त खरेर दौडिन्थ्यो अझ गोरु लिएर भैँसी लिएर नारायण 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 हरि शरणम प्रभु राधे राधे शान्ताई अगाडि काजी पछाडि मतिराज पछाडि पछाडि पछि आवास त्यहाँदेखि आल्बी दान्मी ल यस्तै दर्शन गर्ने क्रममा भगवती माताको दर्शन गरे सुरुमा हामीले दुधदेवी माई सतदेवी माई अब कालिका देवी माईको दर्शन गर्न आइपुगे अनि त्यसपछि पञ्चवती देवीको दर्शन गर्न जान्छु त्यसपछि हामी घर फर्किने कालिका देवी माई उता अगाडि गएर बस्दा नि हुन्छ बाबा माता रक्षा गर्दै शुक्रबारे बजार होइन अब यही शुक्रबारे बजार भेट्नलाई हाम्रो मारदाई हजुर चाहिँ उहाँ अमेरिकादेखिको कुदेर आइपुगेको यहाँ भान्जा भान्जीसँग गम्केर लाग्दो रहेछ शुक्रबारे बजार तलैसम्म आउँदो रहेछ अहिले त सन्दै ए दसैँको टाइम पऱ्यो नि त होइन यहाँ माछा सब खसी बजार त्यहाँ रहेछ दुरा छोरी दुईटा छोरी अमेरिकामै हो ए ल है अनि तिम्रो नाम भन त तिम्रो नाम के हो स्मृति तिम्रो नाम आशिका तिम्रो नाम सविता तिम्रो नाम अन्जना है कस्तो है हामी सबैको एउटै कलर भएछ है नाना पनि है रेड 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 अनि पिङ्क है होइन कति वर्ष भयो तिमीले 3 वर्ष तिमी कति वर्षको 4 वर्ष तिमी कति वर्षको 6 वर्ष तिमी कति वर्षको 7 वर्ष 7 वर्ष हो र हैन ल 5 वर्ष हो 5 वर्ष ल ल ल ल ए को मिस अरे को मिस हो भन्यो रीता मिस चञ्चला मिस रमा म्याम ए अनि हेरसरको नाम थाहा छैन हेरसरको नाम थाहा छ कुन मिस उर्मिला मिस ए कुन चाहिँ मिस तिमीहरूलाई राम्रो लाग्छ चञ्चला मिस चाहिँ राम्रो छ हो मोटो हुनुहुन्छ म जस्तै मोटो हुनुहुन्छ
तपाईँ जस्तो मोटो हो नि यत्रो म जस्तै मोटो कि मभन्दा अझै मोटो अझै मोटो अझै मोटो ए त्यही त नि नाम के हो उहाँको दिदीको नाम के हो अब उहाँहरू आउनुहुन्छ अनि सोध्नु है दिदी नमस्ते भन्ने दाई नमस्ते भन्ने तपाईँहरूको नाम के हो भन्ने हस् न आऊ न आऊ बस यहाँ ल अनि मलाई के भन्नुपर्छ मैले चुइगम किनिदिएपछि आन्टी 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 अनि के भन्नुपर्छ धन्यवाद भन्नुपर्छ होइन त अनि अर्कोचोटि आउनु कि नआउनु भयो आउनु दसैँमा आउनु है दसैँमा आउनु ए हो मेरो घर तल्लो अँ म पनि पैसा दिन्छु मेरो बर्थडे बर्थडे कहिले हो त मेरो त असोजमा असोजमा? मेरो पनि असोज ए हो मलाई बर्थडेमा बोलाउँछौ अँ केक नै काट्ने हो अँ ए ल ल म बर्थडेमा के प्रेजेन्ट किनिदिउँ त गिफ्ट चुइगम त होइन ल ल्याइदिनु गिफ्ट ल्याइदिनु ल ल ल गिफ्ट ल्याइदिनु के ल्याइदिनु गिफ्ट ओके ल ल ल छोरीलाई खोला तर्यो है बुढा बुढा के अरे ल ल खिची खिची आमामा कत्रो ठुलो खोला तर्यो है बाह्र छोरी बाह्र छोरीले ठुलो खोला तर्यो ल गाडीको रेसको वेल्डन आल्बी आवाज ल रिकभरीहरू आयो यहाँ गाडीको रिकभरीहरू तिजको दर दिप्सु कहाँ गयो हाम्रो ठुली रेकर्ड हुँदैछ जय शम्भु आवाज जय शम्भु अलबी जय शम्भु अलबी हजुर त्यो नमिने दिदीकोमा जाँदा पठाउमा के हानेर जानुपर्छ अरे भन्दा दिदीलाई थाहा रहेछ दाइलाई थाहा जत्सिंहगाली माई दर्शन गर्न आइपुगे हामी भगवान् दक्षिणकाली माइताको भन्दै
भगवान्को दर्शन गर्न वरदान दर्शन गर्न आइपुगे अब देवी माताको सबैको जय होस्। यो वर्ष होला भने यो बेला अब देखाइदिनु नि त अर्कन आवाज का रियल आयो सानो एकछिन गर्दा त हुँदैन त नि अरे कसरी मजा आयो नि त रियल ल अहिले ट्राई गर घुमा घुमा गर्नुपर्छ क्या आयो ओ आयो ओ ओ ओ वाह आयो I know. बाजेको बडी के तपाईँको जस्तो No, I think it's genetics. Yeah, why we are big. हाम्रो बाजे देख्छु हजुर तिम्रो हिँड्ने कि स्कुलमा जान्छ हिँड्दै मेरो तिनजना हिँड्दै जान्छु भन्छ बुढी कम्पेयर गर्दैछु क्या गर्दै यो तिम्रो हिँड त्यसो भए हामी स्कुलमा हिँड्ने भेनाजुको मसल खै देखाउनु त भेनाजु बाबा त्यसरी त देख्छ नि त नि तपाईँ कति एक्सर्साइज गर्छ अरे अर्को बाजे तपाईँको हुँदैन मेरो पो ठुल्ने खान्छ नि हो क्या हेर्नु त हेर्नु है हेर्नु है बाजेको 42 सानो ए भयो लेट मी चेक हेर्नु त भेनाजु देखाउनु त खै महान बाजे मोमो पाउँछ ल है दिदीहरू आज हाम्रो दिदी बहिनीको उसको आज फेरि सासू दिदी बहिनीहरूको त्यही टाइम भएर बिचरा है तर भन्ने जान्छ अघि भेना गएको के खाने हेर्नु त